kami saluhu peparangin na tua-tua ko pasat kami di pasaur tuhamu pati nami na porseya do kami mahite na galing mido sa rulemi na siya pa pangiluat do puta na batua de bata dan soanong hahurangan ni hasuhutonon yakan na mahamarangi lumubi ma di bona pasugiton ala na sida di pangaratoan di hasarumatuan ni na tua-tua di bona sida matutubon las roha iwak na sida pati di Tuhan tay unang majujur kami akan mahamarangi unang majujur akan na tua-tua unang majujur akan raja amang atau orang somangalian kami kakas jobe damang kota pajujuroni songli masa ni ata di pada nami boleh boleh ata para nami jadi alane pesatan yang mai tahu mata nomor 2 di bata hohop kita perlu kita amat do boleh ata di bata pasahatun na jojo na sarutong di bata namangnya di bana hot di lambung na songoni mabuah-buah siang kami perkosi tuhamu muna hasuhutun saluh na keluarga jumpa marihan musong pada tua tak kewalam karing kang jara-garigi paso-paso ni di bata di nong maralaman na jojoon ikut tumo di amu anak pertahi ulu balang do burung parmas do pareme satu solo na tinoko tubortean di nong sa maralaman na jojoon pasato tematang yang totomatan nomor 2 di bata asa horas maita jala satu na kalian so ni memang mau lihat hohop pitara